Ibá Ar Vision News. Aijja 1 tarík Epril 2013, cómbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cótkora 30 zon abadi musólman asé dé Mendeli dhengor mazé niyomottú bará bicí de yíanolla fozzat goróiya ókkole eriyar musólman ókkolóre nicána banar. Buddhist decót zeré zeré musólman ókkol bicí táke, ere ere fozzat gorédde yían dahá zar. Home Ministry report mozin 1355 gór edde mosjid, madrasa, duan báñgi féille. 9000 lóti manúic begór óiye, ziín Marcor 20 taríkottí urustu cúru óiye. Geille bosóror mazé yó 1,25,000 siríf Arakanor Rohingya ókkol begór óiye. President Thein Seinor hókumotor 2 bosórot koumi fozzator uzu bicí mamela ókkol ódde yíano dahá giyé. Ehón fozzator mamelaré karwai goríbolla hálotor uore nozoinna komiti uggúa banaiyé. Ibát Home Minister Ko Kore sodor banaiyé, Presidentor mocuwara doiya Aung Min re naib sodor banaiyé buli The New Light of Myanmar ttí report niyalai diyé. Bormar mazé musólman ókkolór kilaf ze kessú karwai gorér, ínor fisé moksód edde mukbir ókkol asé dé yían saf saf gorí dahá zar. Ar hodún Buddhistoró fúañti asé, zetará fuza hameri musólmanoré munzara gorí ricé dé ínor fisáli fori táikke. Iín tojrubakar ICJ r Jim Della Giacoma ye hoiyé. Bormar dimokresilla kucíc gorédde thór ókkole fozzat goróiya ókkolór mazé yó lot fai giyé. E fozzator zoriyat duniyar muúntu Bormar izzot kodor fori niróc boni giyé buli hoóir President Thein Sein e fozzat goróiya ókkolór kilaf karwai gorá zaibou buli hoiyé. Human Rights Watch e Meitilar hálot sába ókkol setilaitor duara loi baade taakid goijjé dé ere 863nán bilding tobá óiye dé lot faiyé. Gas gusóla dó furi sáñi óiye dé dahá zar, bekkúne 24 héktar zaga borbad óiye, yían setilaite loiyé dé sábar mazé saf saf dahá giyé. Gobá ókkolór zoriya Meitilar fozzatot fozzat goróiya ókkolóre hodún thór edde fulice bol diyé buli Human Rights Watch e hoiyé. Bormar hókumotottí decóittar jan edde malor hefazot goríbar zimma asé dé yíano hoiyé. Mondur Nurullafara edde Baggúnattí aiccé dé duwá hoiccá miyalafua Mondu Bomufarattí dóri nizaiyégoi buli hóbor diyé. Ei miyalafua duwá ziañta asé né mori giyói honikkiye hoi nofaré. Endilla nainsáfi goré dé ínor kilaf ham gorí zaibou buli insáni hókkor ham goróiya Thet Swe Win ye hoiyé, zibáye Borma cántilla dua gorér. Indiyar Supreme Court e Gleevec hoóde dabai íba kensar biyaramolla nakam óiye buli kanun mozin faisala goijjé. Malir mazé garir bom furai baade French fighter jets or bol loi Malir fóuce Timbuktur mazé bagi ókkol loi lorai gorér. North Korea ye honó siyasot sára nobáfi nosinti hamla goillé South Korea ye dóro gorí juab dibou buli South Korear president e hoiyé. Bormar mazé ze urustulún ór ínolla Bormar izzotor uore háni ór buli president Thein Sein e hoiyé. Irakot Saddam Husseinor nagehara town Tikritor fulic hedkuataror mazé trakor bom furonor zoriya no zon fulic moijjé, 11 zon zohóm óiye. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.